Раиса, марша йогӀийла. Раиса, тхуна журналистика хӀун ю хаьий дуьйна да, журналистикехь болх беш йолуш, шортта опыт йолуш ю, тахана ахь опыт царна поделиться дан лаьара, хьайна хуург дийца лаьара, вай тӀекхуьуш болу белхан накъосташна масал дойтуш, дистал вовшахкхетар. Да. Шуьйра хаамийн гӀирсашкахь нохчийн мотт аьлла лета хьакхо дийнахь. Делахь аса сайн хетарехь хийцина еттачун агӀор оцу меттан ширалла. ХӀунда аьлча сан белхан агӀонна тӀехь мотт бийцар суна, и вай шира меттигаш дӀайовзийтар, дӀагайтар, дӀаэхьар, и ду коьртаниг. ТӀаккха оцу меттан хазаллий, и мотт ша безаре олий бийцаре до вай. Цкъа хӀокху Нохчийчоьнна цхьаго ца тесча хуур дац, хӀокху шен къоман хазалла, оцу меттан хазалла, оцу вай адамийн, вай къоман адамийн, ша башхалла ю вай къоман цӀерашкара йинарг, и цо хӀун билгалдо вайна? Оцу заман чохь хӀинца кху дин тӀедеачхьана дуьйна кхин а чӀогӀа гӀийла латтийна бохуш дийцаре до. Цара карийчу хьехамаш тӀехь, цара динчу белхаш тӀехь. Аьлла ду боху тӀаьхьара заманчу баккхийчарна ала дика хуур ду. Нохчийн мотт Ӏамабе аьлла. Айбе йовзуш ца хилча, 200 бетташ лаьттара. Гуьржийн йоза вай махкахь хилар ду, зумсахь ду, кхечахьа ду, нашхахь ду иза. Ша мотт хила Ӏаш бацара, дустарийн мотт бу, язык образа. Оцу вай дика дошан бохь, цунна лахам тӀехь гур ду шуна, вай мел йолуш. Цо бечу балханца, цо аьлла, хьо лелачухула, яздина цо кхоалгӀачу стол тӀехь болх беш ву, и доцуш суна кхин цхьа бӀе а бӀе карийна. ХӀинца и дустар хӀун ю аьлла. Бара доьшуш бен хилар далуш вац со, ткъа хьажа кхин цхьа дустар ду шуна. Зала кхочуш хир дара, я говр схьаюхкур яра цо аьлча, ахь олу, ши залаш кхочуш деш, хьенехо бала аьлла, цхьаъ бен воцуш, воӀ вийчи дов дерзош хила ду. Ас гушлам аьлла ду, ши дошамехь истори аьлла гушлам. Цуьнга шу кхойчи, шуна хуур ду, и санна дош лелаш яра и олий, зудчун нана вас даьлла ду хӀара. ТӀаккха оцу дешан йозалла дуьйцуш, хаа ду шуна, Дала мукъ лахь, хӀинца дийнахь. Ю шуна йоккха арахь, ю шуна шаржахь, ю шуна бер веданахь, ю шуна пешахь дина шуна шен бух буй, дӀабаьккхина тӀо. Масалана, вай кхор чӀогӀа деза лоруш бу, хьакха а мегаш долуш. Кхайкхор цхьадолчу маьршашкахь вай хӀинца долуш ду, и стаг дӀавалар хьокъехь кхайкхош ду иза юьртахь. Юрт боху дош, тюркский, туркойн хьаэцна, кошкелли санна маршо дина суна, со охьакхиъна ю, охьакхиъна хӀуманаш дац, хӀунда аьлча ярташ яккхий ю. Таханлера кхеташонехь кегийрхошна дуккха пайде хӀуманаш дӀакхаьчна аьлла дог тешна ю со, хӀунда аьлча шуьйра хаамашкахь нохчийн мотт бовзарехьа аьллера оха дӀайолийна агӀо. Делахь цу тӀера га доккхуш, суна довзийта лиира оцу вай нохчийн меттан ширалла стенгара схьа ю, оцу меттан токхалла мел ю. ТӀаккха вай маттахь бен гоч ца далуш долуш долу, ахкарш дича, аьлла иза, археологаша ахкарш дича, карочу пхьегӀаш тӀехь болуш болу, яздина долуш долу йозанаш вай маттахь бен гоч ца далуш хилар, тӀаккха гӀиллакхех долуш дерг, оьздангаллех долуш дерг, некъаца, ягӀар ярца, зуда ялорца, дукха-дукха пайде хӀуманаш дийций, оха билгалбинчу гурашкал тӀехдевлла, кегийрхой жигара хеттарш деш хилий, оццул хеттарш хир ду аьлла дагахь дацара суна. ТӀаккха дукха тайначу де ду хӀокху, юха тӀедогӀучу шинарин дийнахь юха йола а баккха хӀокху. Коьрта чӀогӀа ду и санна долу цхьаьнакхетарш дар, хӀунда аьлча журналистийн болх муха бу хьуна аьлча, и завод коьртехь дац, я гам, я бел яц цуьнгахь. Цуьнгахь долуш дерг адамийн кхолламаш бу, адамийн дахар ду, хуьлуш болу хиламаш бу. ТӀаккха цунна адамца ваза хаа деза, цунна адаман юкъахь долуш долу гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла лела хаар и хаа дезаш ду цунна. ТӀаккха нохчийн маттахь ца хилча, хьайн махкахь ахь болх беш хилча, и нохчийн маттахь долуш дерг хьуна ца хууш хилча, цунна цхьа кхидӀа хала хир ду. Еккъа хӀу гӀали чохь болх бина волийла ма дац и цунна, хӀунда аьлча вай 90% аьлла иза, ярташ ю вай. ТӀаккха эццахь дика а, вон а хуьлуш йолу цхьаьнакхетарш, горга столаш, тӀаккха цхьацца дешаран хийла, Ӏилман хийла, хьукматашкахь бийцаре беш берг нохчийн мотт бу, ша хӀокху нохчийн меттан шарна лерина ма ду хӀара. Кхин йолчу ханна цунна ца эшахь, хӀокху шарна оьшур ма бай цунна и бийцаре бен. ТӀаккха и санна, хӀара санна долу цхьаьнакхетарша тӀаьхье дика а хуьлуьйтур ю, хӀинца шайна ца хиънарг довзуьйтур.